Khe joto no phai kaham, tini yo tre waiha, tini tre keha nrao joto no baoh panda wo tui ye phaiphi ha, tini yo khe juda sei aini, nrao joto no phnuh man baoh panda wo, nrao je thing zaga wo tong pho nai ye tong di. Akhe je snungnai le, nai pho no snungmai nai, brekhe brekhe tma tma khe nai nangphi, boro no tini full detail ro wo sa ye khnari nai, chung bai, chini loge wo tong ou achoi, bung bai khe kauma sa salai nai, chung joto kluh kluh nailai ye tong na. Brekhe brekhe tma tma nangphi, akhe bo nai ni mmung le tma phi, abo no tini yo chung bo video completely khe chung salai nai, are ong mi, skangther wo khe achoi no ang sung nai, taoh achoi bung taoh ye tong ou. Bo se broi rao ni baoh panda wo khe bari khe nangmo ong mi, broi rao joto saohthaih ou, bo no rungnai akhe gbangma brouh no taohnai pho no tong ou. Aro bo ye, taoh wo khe achoi bung kau sa saga nai. Achoi brekhe brekhe ye taoh. Sabsuh kala nung taohmo? Sanoi. Sanoi. Sanoi bai, Chaya dei chaya dei taoh se. Oh, sorry, chaya dei chaya dei taoh mi khe bosuh nung ha. Khrouh souh tui tui, bosuh souh ha. No joto nailai di. Hing khe bo le kma hing ya achoi, mmung kma? Nai ni de. Bo khe naichak bai kangba o. Naichak bai kangba ne? Acha, hing khe ktung le lobsu hahphi hala khe tma tma sanai gari sa? Ktung hahmo khe som loh noi, chak loh ha kchar, phoih loh ha. Khe abini loge wo bo sidin jori bo ma khuising phi ou. Akhe ni naichak bai kangba. Akhe ni naichak bai kangba hana ne bo khe ne? Khe sabsuh rao khe chono achoi? Bo le ang sori kaham khe taoh khe khe nougkha sanai khe rasomai aro bo ta sori chaya wo taoh ongba. Sanai satham, sabroi rao le nangnai burchouh ba. Naichak ma hing yo mmung khe? Bai kangba. Bai kangba, naichak bai kangba. Nai di broi rao. Bari khe naithaoma se, je nrao snung chunai le bo video nai pho nrao snungmai nai, akhe tma tma nangphi boro baoh panda wo jodi se nrao nangmo ong khe buskang wo full detail chung video full te phai nai, bo khe nrao no phnuhgramo se. Bodei khe naichak bai kangba. Bono taoh achoi taoh ye tong ou. Akhe bung sori hamya bo ye, somoi le sa nang tha, salnoi rao bai khe bung sori mai ou, aro mi nrao jodi se tre bodei khe ma video nangmo ong khe nrao comment section no nrao samai nai. Taoh wo hing khe achoi no tre the kau sung nai. Bo je nai taoh ye tongmo ma, broi rao ni baoh panda le bari khe nang ou. Aro bo ye jodi se bo video no broi rao keha suh nai ye tongmo ong khe, brao ham yagmo ong khe, la di lamai no achoi bo no? Rimai ou ne? Khe taoh wo ro sa ye tong ha, je khatongnai le nrao krunglai mai nai, comment section wo pho samai nai nrao. Jodi se nrao nangmo ong khe. Brekhe ma achoi? Saing khe ba sada pho rimai ou, mmul nang pho rimai ou. Sada pho no rimai ou, mmul nang pho no rimai ou. Are. Hing khe bo bini bukcho nai chung nailai nai. Bo khe bo taoh khe ajkali khe phaoh ha ma sroh taoh thanng mi bukcho. Ang burchouh brouh bo ye mtao pho taohmai ya, ang khe bukcho khe taoh mi. Abo bo ye chonoi khe taoh mi. Chonoi khe? Bo bini bukcho, bo bini pal khe bo nong ha bo. Pha khe mmul nang, pha khe mmul kroi. Abo khe taoh taoh ye taoh khe pha tong ou. Hing khe je khatongnai le nrao samai nai, nouh wo tong pho, taoh chung si ye tongmo dei, Meesho, Amazon, Flipkart, akhe tre tre online no chung manoi lalai ou, abo dei khe nrao jodi se nangmo ong khe, bo video ni comment section no nrao samai nai, nouh wo achouh ye pho no nrao chung bai krunglai mai nai. Akhe nrao nangmo ong khe bo comment section, video ni comment section no nrao sa khnari di. Tre next time wo video nrao nangmo ong khe chung tui ye phaiphi nai. Bre tini je jon naisongnai rung ya kho ong tongnai rao bo panda wo pho chung video tui ni choungnai, nrao jodi se comment section no nrao samo ong khe. Khe khakchang ha nrao joto bo video no naimo ni baoh panda wo. Tini le bosuh ni jora no ong nai. Akhe buskang wo tre chung tui ye phaiphi nai, nrao joto nai ye tong di. नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।